Jaga tongos lo. Yén sampun nak mawibawa jagi medal matios. Jani melang malu tongos. Wah, iya, bener. Apa Pertiwi Bayu Teja Kasih. Ram-ram lekanan Surya Chandra. Janwani lumiat tekap sirang walunata. Riwas! Pangrangsuk busana mangaran I Gringsing Wayah. Nguncaraken dasaksara. Manunggaling kanang idep bayu sabda. Adi kenyem-kenyem, Nyai Madé Rai. Sayuwakti, Ratu. Kenyem-kenyem titiang yau angok titiang andalan di suba medalangan Palungguh Ratu. Yan mangkéné tekap sirang walunata kadiang aku. Yén cara jeni mémé cara nyén tepuk nyai. Ah, mangké titiang nyédang angan Palungguh Ratu. Ah. Nawangan titiang Ratu, ring dija titiang ngrerehang saé. Yan ring kanang sétra kanu mayu kadiang apa? Telu pantawang ila. Cédang niki nang Ida yan rerehang ring tengahan sétra Gandamayu. Cara sétra Gandamayu, nah, cara kéngkén. Waluya sakadi Sang Hyang Birawi mapalemahan angan Palungguh Ratu, angok titiang nganten ari suka. Aéng bali bali. Sayuwakti aéng, angok titiang nganten. Ajak nyén ni menangkil. Rama Ratu sesuunan titiang. Ajak nyén menangkil nang ibu paliwara. Sareng Iluh Rarung, Ratu. Halo. Wéh, ada cingak. Dan cingak tiang riki jelempah-jelempoh ngantos bongki boresé. Yén kéné saja dirah diraja sugih. Sayuwakti madaging. Ring dija pang ngrerehang saé gumi tan wénten riki sampun jagat dirah nénten kakirangan napi-napi. Onyang sisia waé menék 80, onyang. Kéngkén dong. Punapi nika, Ratu? Punapi? Cara kemplong-kemplong. Pas, cocok nika. Ampura niki, Ratu. Men, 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 kéngkén. Niki nak potongan 2022. 2022. Samian cewek-cewek harus di atas. Harus di atas. Pang encad ané wani-wani. Ratu kayun jak tiang, mai coba pok. Wéh, sing dadi né kéto. Nyanan macam-macam pesuangé nyen ilmu sihir. Tumbén. Nembé. Tumbén mémé. Dadakné kén Luh Rarung kéné jegég ya. Ratu, ten semua niki. Nembé niki istri asli niki, Ratu. Ah. Ayo, tuleman ngiring tuah. Nah, iya, Ratu. Iya, Ratu. Duh, kapan titiang tuna sayaga, titiang mangiring sareng kekalih. Ratu. Titiang Ratu. Munyinné jak cara gedahé kemplang. Napi nika, Ratu? Ngerimping. Ngerimping. Ih, asli niki dong. Padahal yén gebuhé gebug kéto munyinné. Kéwala ngerimping munyinné. Sayu ati. Puri sira tuanda. Iya, titiang ngiring. Dori, dori. Oh, nggih, nggih, nggih. Yén ditu ngoyong cokot-cokotan yén ditu nyan. Sampun wuk niki jet telas cokotan jam mangkin ngiring Ratu mangkin. Ngiring. Inggih, titiang mangiring. Lalu, doh, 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 doh. Raja Wibawa. Aku né jani ijo. Nah, sugra titiang Ratu. Yén kéné-kéné téh penangkilang bena. Apunapi ya, Ratu? Ai. Ai. Sing kuang pepedeg astané. Sayu ati. Ini, ini Raja. Sayu ati ya, Ratu. Makasamian sisian-sisian Ratu nénten purun sareng anggar palungguh Ratu. Angob titiang anten. Tolih Nyai. Wateking banyak rencang onyangan ané ada dini di Kediri, sing wani lumiat sira walunat. Wantah sayu ati ya, Ratu. Makasamian mapadampiang nénten purun sareng anggar palungguh Ratu niki ring jagat. Sing ada nak bani. Oh, nyén ada nak bani. Uling tuni Nyai ajak dadua nyarja ngabsén muani-muani, boh ada kekeneh Nyai. Aduh, sampunang mataken kénten, tiang nak wanita normal, sudah pasti ampun wénten ané tertarik ajak tiang. Mangkin punapi niki pang bakat tiang niki, Ratu? Ingetang gegelar iba. Ingetang nyén telu ajah-ajahné. Yan tan sida, besik, dadua, tetelu, papat. Nyembah-nyembah pang makita nganten ajak Nyai. Dorang sisiané Walunata. Sayu ati, oh. Ngidang kéto, Rai. Ngidang, dija ben ila mangalih saé dini, oh. Yan dini dah ila manunas ajah-ajah ring jagat Dira. Napi malih ring Ida sesuunan. Jeg telu, jeg telu, papat, lima, man, amuani. Bebas liu nah. Nyak enyok-enyok, pangkian cangé. Apen jeneng ya kekéné cara célék. Eh, sip, boleh. Né to, né to, né to. Yén kéné macem-macem. Maksud ibu. Nggih, kéngkén niku. Apen kéné potongné manis. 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 Yén bo gegelarné jemak, paling besik dadua tetelu. Inggih. Sepakarsa kita ento sida, kita mangkin wong laki. Oh, kéto nyéné dulu. Sing ja besik dua telu wani-wani né dotang iluh. Ané nekén jak dotang asal beto, tudeng besik, jak langsung lélor ajak iluh. Punapi carané? Kedip mangkin ngidang. Kedip, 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 kedip. Langsung lélor nyak nak wani kéto. Sing kéto. Ini bo yén masuk di hari Minggu itu. Sayuwakti, kéto bo nganggé nampi beres kéné. Béjak matakon bo mantra apa mantrané. Sing ja kéto, sing ja ulah aluh lo melajah. Seponen makejit bang tawang. Kéngkén mantrané to. Linggihang Ida Sang Hyang Tri Purusa di mata. Genah Sang Hyang Tri Purusa di panyingakané. Ping cepok di makejit. Cepoknya makidap apa? Dua kupu-kupu melayang. Waduh. Sing ja besik dua kupu-kupu nama kabar bakat. Nyak nyak cang. Adi jejang. Kata makejit, sing nak pecing, cang makejit kasem. Si iyo ngalih-ngalih cang, tiang tet nyak amun kénten. Sing kéto. Sing kénten. Ya sampun aja-aja. Yén kawruhan pangiwa nyak pecing, nyak perot, nyak apa. Yan bo kaman to muncrat saking aksi daksina. Jag onyang alih nyai. Ya, kéto nyén ulian saktiné pang tawang iluh dojang. Iluh makijapang asa nak liwat nyledetang, oh, potong iluh. Alih onyang lagi. Aduh, né cak, tuak, Ratun Raga mula gaul. Gaul. Nyi mapinir pramisi. Sayuwakti. Sing perlu nyi mapinir. Tan dados mapinir, adi sing perlu. Basé ya, Bapak. Béh, nduk sajan basé pakpak. Jaman sampun modern. Jaman nganggon odol né basé ring leklak. Yén bo beneh ben nyi ngasrén basé, ya. Sangang liat cangkemmu onyang asih kelawan kamu. Oh, kénten nyén saktiné basé pang tawang lo. Oh, marep makejang beda pakado sing ulah-ulah nyén. Tolong. Ngawak kéto yén bo ngrangsuk Sang Hyang Aji Wisésa. Sayuwakti. Dados, dados, matios, tata wadana nangan Palungguh Ratu. Yén dados titiang uning napi sané mawinan Ratu. Menawi ta wénten karyan titiang sareng kekalih sané iwang, ten titiang pawacana. Pasmarosan rai kenyem-kenyem. Jani rados kekénten nika, aduh, berubah raut mukanya. Tandang, tandang, tumerandang. Rai. Singgih titiang. Larung kita. Titiang Ratu. Menawa kita sampun miragi orta. Halo. Né jani mémé matakon, né suba iluh ningehang orta. Aduh, boleh tuni kolong dini, orta apa to né? Tawang titiang Ratu. Nénten uning titiang nak wau rauh nangkil riki ring pasraman. Yén ibu nuturang sisian-sisian ibu pang mengenih. Pangasih pang kakéngkén. Pang kéngkén nak muani pang nyak ajak nyai. Ya nini nika ampun titiang uning. Sira nénten uning Ratu sesuunan riki ring jagat Tirah. Sakti mautama. Paman mangkin sané pirati ortin sané niki nika Ratu. Sira ibunda paliwara. Dados, dados menangis Ratu. Menangis. Aduh Ratu, rai. Nawak, nawak titiang Ratu. Sununku sadiri putrin ibu abesik. Pang tawang itu. Mangaran Diah Ratna Mangali pang kéngkén buin. Jegég pradnyan. Jakti. Sayuwakti. Sing nurasang kawisésanipun. Nglaraken darma buaya. Ya nglarang ané madan darma. Wantah sayuwakti, madué Ratu asiki sunun mapesengan masugra Diah Ratna Mangali. Nglarang ipun darma nénten ngwarisang ajah-ajah nangan Palungguh Ratu. Mabener, mabener saturanda. Wantah sayuwakti madaging Ratu. Ija kadén pelih dadi nak anglekan. Dados rerama. Mawali mangali sangkaning ékan-ékan Patih Madri. Lacur nyéné dulu, Bang Tawang. Kéngkén, Rai. Adi misi mawali dingeh cangé. Nak lamar, penglamar, penglamar orang lamar kan di jagat Kediri, ajak Prabu Erlangga, nguliang mai penglamar. Aduh, lacur adi bisa kekéto. Yén mun kan bani-bani nguliang, totonan lagi. Ya dados sejauh ini sira nika, Ratu. Ni bos sangkaning ékan-ékan ni Patih Madri. Patih Madri. Yén méméné singa, panakné sing nyak I Macan. Yén méméné singa, sing nyak mamanakang gajah. Yén ibu ngelaraken aji pangiwa, panakné sing bisa ngeliak. Oh, kéto nyén pisunané ditu di jagat Kediri, yén méméné suba liak, otomatis panakné pasti bisa ngeliak. Tuh sangkana waliang mriki. Mangké sapunapi érangang kayuna. Yén titiang teh madué oka kétiang pitnah, pikapisuna. Sakit atin tiang. Cang masih bareng aja nyi, Rai. Ri wau karenga saturan sira luwih rageni ngapar-ngapar kasiramining. Wantah saya. Saat maka api kesiamang aja lengis loh, obar-obar kedek basang pada wangi. Madri! Patih Madri, ida, Bu? Iki Walunada. Nih, Bo. Nyén kadén cai, ratuné didi di jagat Dirah, Walunata. Satmaka cai ngejoteng bangké di arep Walunata. Satmaka cai mai ngejoteng bangké, kondén pepet paban cai suba bani mai ngejot. Wipraya kanggo Guru Dasina ring Hyang Hyang Nini Bairawi mangkana. Nih, Bo, sisian Ida Sang Hyang Bairawi pang ci nawang nyén nah. Mangkin cai kalangon daksina, tataang padaksina. Jani, Bo. Sing neked, sing ci ka jagat Kediri, benyek mati ci benyek besok. Wala kéné. Mangké sapunapi ya, Ratu? Anu, suwija karya katiba dénten. Lho, jani mémé ngidih tulung kan Déwa, melah nyén madingahan. Ada gaé né, Bang Iluh. Nggih. Apa nggih, Nyai? Konén bang gaé jebog nggih, sepan kéné. Wah, semangat, Cang. Ulian semangat, ulian jengah, Cang. Panas tilu basang, berapi-api tangkahé. Mangké yéki Walunada mapica dénmu budak setegal. Oh, yén kéné samprang-sampring payah siluh, ha? Oh. Sing langsung melaib I Patih Madri, jani budak setegal margiang, ician apa nugrah, nyaang kepala di jegég nyelolét, jani bejek, benyek, pin tambah jegég. Yang penting jegég. Jegég. Cek punapi, jani ka jeg tiang ngiring. Oh, cek napi jeg kalisenang, napi jeg guna-guna, ngiring. Ya, monto cina na, Ratu. Ingeteng mel-melang mémé, ingeteng mantra-mantra né bang mémé. Ingeteng nyén mantra né telu, doleng ngelir. Nggih, nggih. Mapan Patih Madri yang ngelaraken Déwa Seraya, iki di kanang kayangan dalem. Mapan I Patih Madri to nak ngelarang Déwa Seraya nyeraya ditu di jagat kayangan dalem. Kita kena anggota. Yan sida, pati urip sira Patih Madri. Jak gampang. Ai, alo, né, dono. Urusan menggoda, mriki sampun inahné niki. Iki, Ratu, jak pasti patén. Nang ngedeng lu, mungkin carane. Kéké carane ngerayu. Halo. Halo, cowok. Adi cowok nak istri nih. Nah, seandainya, oh, seandainya. Seandainya Patih Madri, kéngkén lirik-lirikannya. Sampun ngenén, napi kurang mantep. Ingat kejit masih dulu. Ingatan kejit. Nah, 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 ulang, ulang, coba, nah. Ulang, ulang. Patih Madri, jit, jit. Nah, gitu carane, Beja, Bang. Mangkana sojar sira walunateng ira. Ayo, sayaga tuna uli dia. Sayu akti, Ratu, titiang. Do kapan titiang tuna sayaga, titiang wantah sairing sareng kekalih. Do nyengreng len nyelo. Oh, ben ada sangsiang nyai ring mémé. Nénten wénten. Nénten wénten titiang sangsiang. Wantah asiki pinunas titiang sareng angan palungguh Ratu. Ras titiang bakti titiang sareng kekalih. Dumadak, dumadik, labda karya sira sidaning don, pamargi titiang sareng kekalih mayuda. Boleh sembah ring Hyang Hyang Sinemah. Jak icén tiang bekel mangkin pang jak top merakotop tiang di pamargin. Malah nyene lo, negak raga tengah. Sati kalaning wak bajra. Jebret! Wah, Om Mantri Aksara Putra Karya. Wéh. Aéng luwér san mara bangké saktian monto. Yén namuni adi ngerti bungut iki, kéngkén asané. Kadén tu guling niki nek gelap berdua. Ayo, apa yang ngejar? Mangkan mangké papingitan ring kramanmu. Rahasia niki. Ah, nggih. Orang ingen. Nggih, nggih, Pak. Rahasiané lho, dong, nying orang. Rahasia, rahasia. Nggih, nggih, napi niki rahasiané? Dong orang-orang larang budas Tegal. Nggih, dong orang-orang kalau mati-mati mati. Nah, nggih, Ratu. Yén bawor keras mén ya, tagih urip ya. Gitu carané. Inggih Ratu, banggiang titiang sareng kekalih. Mangkana ibu wiprayang rajanani paliwara. Inggih, inggih, durus-durus alungguh Ratu. Lan lo gebrasan. Lan, lan, lan. Jani ka Kahyangan Dalem, iluh nyén ajak boh. Tut, pejalane Patih Madri. Mai bareng-bareng jani. Ya, sambil ngeras titi, nunas ica, nunas panugrahan. Durus-durus Ratu. Lah, pas énggal kaset. Main, main, main. Jalan bos sing sabar.